Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Ziandiangmei sai kana guay thiu, asei kathumhmei Advent tuang Sunday tingmei khou, aniu guay ruina Gaudete Sunday samei tingmei khou, nangniw guay ta zanggay neihlamei tuang nthaekc nei twna saengthan riulou e. Reyliangmei khou aniu gaychamv kingchamlou di khou, Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou kan diu. Nthanmei gaychamv hei John rui hymei theilayna paloupui tuang e. John kabamv 1 karian 6 khou rui 8, ruina 9 khou rui 28. John the Baptist rui sandauh patmei. Ravguangc rui ndiu guangmeipu ganv khat nai khwan e, kazanc John twna kaw e. Kamei guangmei hei gaanhmei ta sakhi swna ndauh khang e. Kumna meic guay chulana kapaan khou rui gaanhmei ta lwmdiu khang e. Kamei kahak thu gaanhmei kiu hamh e, tiki gaanhmei lam khou hei dinclou khang kamei guang tuang e. Meic guay ta tigaloumei gaanhmei lingkiu mbaanv khou guang khwan e. Jerusalem khou bammei Jewsmei kapi nunc rui ndiuloumei amuh nunc khatni Levimei nunc rui, Nang thow cho? twna John khou than khwan e. Kamei nkamv tuang makna khatni nuh mu tang makna, Ai thu Messiah hamh e, twna ndauhna sa the. Kummei thei, Nang thow cho? Elijah cho? twna kaniw rui than the. Ai Elijah hamh e, twna John rui dauh the. Khoutei, Nang muhzwng kiu cho? twna kaniw rui than the. Kiu hamh e, twna kamei rui dauh the. Kummei thei, Nang thow cho? Aniw ta ndiuloumei nunc khou salou dat khang nang thow cho twmei aniw khou dinclou o, twna kaniw rui kakhou sa the. Ai hei Poubauhmei guang pw the, kakhang chaeng sw tho, twna tazikramv khou kauc bammei khwan tei the, twna muhzwng Isaia rui saloumei ta panna John rui dauh the. Pharisimei nunc rui ndiu guangmei nunc tei rui, Nang Messiah ni hamh, Elijah ni hamh, muhzwng kiu ni hamh tw thei, tabui swna nang duilou bam tu cho? twna than the. John rui mundawna, Ai rui thu dui rui duiloulou the, tiki nangniw thay makmeipu ganv khat nangniw pang khou ding bam e. Kamei athei khou guang e, tiki ai thu katuang phaithuap riang rih khang na sini biupuimei hamh e. Mi nunc rui guangna latthanmei hei John rui duilou bampui bam Jordan tuang neih pat thangc naimei Bethany khou e. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei sai kana guay thiu, Philippians chapter 4 karian 4 khou Paul ruina than thiakna hylou e, samei kiu thu, Nangniw Poubauhmei khou neihla o. Ai ruina kaluaina sa de rui, nangniw Poubauhmei khou neihla o, neihla o. Rejoice in the Lord, I say rejoice. Kaluai tei nana Poubauhmei khou neihla tan tan bam o sa e. Heikummei tei thu, tabui thiu neihla khou tho. Seidaw kakum kaganv hei sina, coronavirus na, pandemic ruina, aniu panty khou, aniu kailuang khou pingmei rui, akhatni aniu khang security makmei ruina, ramh swlou khang thay makmei ganv khou tabui swna neihla nina, Advent ganv khou tabui thiu swna neihla nina, Christmas ganv khou ngai tow puni, ngai tow palak ni, carol tanuh puni, tanuh palak ni, heikum ki thei aniu guay tuang raengc kaguay hei suai puni, suai palak cho twmei hei ramh thay mak mak ganv khou tabui thiu swna neihla nina cho. Guay, Ravguangc ruina salou e, neihla o. Tabui thu rui neihlamei phang nina cho. Aniu kaikhunc khou sw nunc nau nianmei azuh naimei, tinduangmei azuh naimei, ryanramei azuh naimei, kaikhunc bakmei, lungning bakmei nai bammei kaganv khou tabui thu rui neihla nina, ai thu neihla ngam mak ge twna mei kasaek rui ning bam kani nuh e. Guay, neihlamei twmei khou tabui thu rui phang khang cho. Ravguangc khou na de. Kalingmei ram neihla, the real joy, the real happiness, true happiness comes from the Lord. Ringhpouc khou na rui de, Ravguangc khou na rui de, kalingmei ram neihla twmei laatow nimei. Asei tuang gaychamv khou palou reymei khou tei aniu kinglou kan the. Isaia rui hymei tuang palou reymei khou tei aniu kinglou kan e. Tabui sw bo ri the, Ringhpouc tuang kabumaengc akhou tiilou the. The Spirit of the Lord is upon me. Ryanra ryanriumei nunc khang gaychamv phungc guang khang, akhatni lungning bakna bammei nunc ta tigaylou khang, khatni banglou bammei nunc ta mpatlou khang chamgaymei, khatni kangkai khou bammei nunc ta kaniw ta ning swna bam da diu khang ata hei kadahlou the. Heikum bi zaeng khou rui Ravguangc khou neihla bam khou, Ravguangc rui kamei nunc ta kan patlou puni the. Heikumna Jerusalem hei Ravguangc paan khou rui neihla puni the twmei tei sei tuang gaychamv palou reymei khou tei nkinglou kan the. Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu khou tiipadikloumei paan khou rui gaanv kathuicna neihla tan tan bam khang kage nai the. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzian thaymei Ravguangc, kamansei nunc khang zauzianloumei khatni neihlamei tiipadikloumei Ravguangc e. Palou kaneimei khou tei aniu nkinglou dat kan e. Neihlamei twmei hei tabui thu khang tuang cho, huayneymei khou rui guang e. Paul ruina Thessalonikamei nunc khou hymei tadin, reymei tadin khou tei aniu palou kan the. Kabamv 5 karian 16 khou tei palou kan the. Neihla tan tan bam o, tak mana huayney bam o, si khou ni gay khou ni thuancku bam o. Nangniw Khrista Jisu khou bammei panty khou hei thu nangniw khang Ravguangc rui kahawmei tei thu kaganv kathuicna khou neihla tan tan bam o. Asei hei kathumhmei tuang nthak nai, Gaudete Sunday, neihla zaeng gaymei tuang nthak nai tingmei khou hei Ravguangc ruina aniu khang hei neihla zaeng gaymei tuang cham tiilou the. Neihla zaeng gaymei hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Heikumna tabui thu rui guang tuang cho, huayneymei khou rui guang tuang e. Kalummei khou ruina neihla zaeng gaymei guang e. Tabui cho tiki si khou ni gay khou ni aniu ruina Ravguangc khou huayney tan tanna bam di thei, neihlamei tei phang e twna thanmei Paul ruina phuamlingmei khou hylou tuang the. Asei tuang gaychamv khou John the Baptist rui salou e, kamei athei khou guang e, tiki ai thu katuang pheythuap riangna sini ri khang biu makmei de twna sa e. Lungniamhmei khou neihlamei phang e twmei tei kamei rui dilou e. Samei kiu thu, aniu maanseina panty khou hei question lat than thanmei ganv khou neihlamei mak ge. Akhang kiu, nang tingkum azu tha twna thanmei ganv khou, maansei ganvsaekc thu daw ni makmei zu nai. Nang khou syan azu nai bo, nang zanc akum tha, nang thow cho, nang thow pu cho, nang thow na cho twna thanmei ganv khou hei, nang khatna sini neihlana dawmei pang pang sau riu mak ge. Aniu hei dawzihmei maansei gay thu nai e. Ki neihla liau liauna dawmei maansei guay tei sangay e. Samei kiu thu, John the Baptist tei hei Jerusalem khou bammei amuh nunc rui kum the, Levites nunc guay ruina maansei ndulouna kamei hei thow lun cho, Messiah khou lun thini ni, guang nimei khou muhzwng nunc guay rui dilou ding kasuakloumei khou Messiah lun thini na thanmei ganv khou hei kamei lungniamh e. Nang hei thow cho, Messiah kiu cho? Ai Messiah ramh e. Nang Elijah cho? Elijah ramh mak ge. Nang muhzwng cho? Kiu hamh mak ge. Nang kummei ta thow cho? Aniu khou salou, aniu ta ndiuloumei nunc ta salou dat khang, nang thow cho twmei ta dinclou o, samei ganv khou hei John the Baptist rui sa kan e, ai hei thu tazik ram khou kau bammei khwan tei de, chaeng tei swn ting o, guang puni the, Messiah khou guang puni the, chaeng tei swn ting o twna bammei khwan tei de twna kamei ruina san than thiaklou kan e. Kummei thu tabui swna nang duilou bam tu cho? Ai ruina duiloumei hei dui rui luplou e tiki, athei khou guang nimeipu hei Bumaengh Nthanmei rui mei rui duiluplou puni twna kamei rui ni bam baih khou salou e. Samei kiu thu John the Baptist hei lungniamhmei rui padik e, kamei neihlamei rui padik e twmei tei aniu Bible khou pa tow the. Samei kiu thu Mary ruina Elizabeth kai khou tarai guangmei ganv khou tei John the Baptist kapui bunglung khou rui sini neihlana kachuamna bammei tei aniu ruina thay the. Sei tuang Sunday, kathumhmei tuang Sunday, Gaudete Sunday, neihla zaeng gaymei tuang nthaekc nai khou rui aniu kabaimei thu Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista, Messiah nriatloumei guang kiu guang puni the, neihla tho, nang ta kalou khang guang puni the, nang ta gulou khang guang puni the twna neihla bam khang aniu kage nai the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui neihla zaeng gaymei tiiloumei sw diu, akhatni ganv kathuicna khou tak makna huayneyna Ravguangc zanc khou neihlamei rui padikmei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.